Banɛ ŋi̱i̱c kɛ Nuer English basic phrases. Ti̱ti̱ cirɛ cual kɛ dobri ni Nuer English basic phrases, kɛn banɛ ŋi̱i̱c thi̱n ɔnɔ. Banɛ tuɔk kɛ mɛ nhiam, give me your phone. Give me your phone kɛ thok naath. Kɛm ni a telephone du. Di lar nɔnɔ, kɛm ni a telephone du. Give me your phone. Kɛm ni a telephone du. Banɛ wä piny gua̱a̱th ɛmɛ, do this now. Do this now, mɛ lotdɛ di gɔ̱r di lar nɔ. Lät ni ɛn tämɛ kiɛ, ya, lät ni ɛn tämɛ, lät ni ɛn tämɛ. Di raan jiök nɔ, do this now. Lät ni ɛn tämɛ, lät ni ɛn tämɛ, lät ni ɛn tämɛ. Do this now. Mi a jiök nɔ, shut up. Shut up, bit ni, bit ni. Kɛ thok naath cuali bit ni, di lar nɔnɔ, bit ni. Ca jiök nɔ shut up, jiök ni ji̱ nɔ bit ni. Wait, wait, mɛ lotdɛ gua̱a̱th ɛmɛ, lotdɛ nɔ, mi raan jiök kiɛ ca jiök nɔ wait, jiök ni ji̱ lipɛ, kiɛ lipɛ, nɔnɔ, canɛ gɔ̱r lipɛ. Lipɛ. Ɛnɔ, ɛ lipɛ ɛn jɛn, mi ci nɛn ca jiök wait jiök ni jiök lipɛ kiɛ lipä, kɛn da̱ŋ rɛw ɛn mi guic mɔ. Lipɛ kiɛ lipä kuɔ different. Wait for me, ɛ lipä, wait, ɛ lipɛ. Okay? Kiɛ lipä, lipä ɛ jɛn dee wait for me kul nɛn, but kɛ lat kɔn wait ɛ cɛk, bi dhil gɔ̱r ɛnɔ lipɛ. Mi rɔ diɛn ɛmɛ ca jiök ɛnɔ hurry up. Hurry up. Hurry up? Hurry up luɔt kɛ ni ɣöö pɛthni. Pɛthni. Mi jiök raan ɣöö pɛthni, pɛthni ɛn ɣöö lɛni duɔ̱ɔ̱r kɛ pɛth, pɛthni. Hurry up. Hurry up, pɛthni kɛ thok naath, pɛthni. Go away. Go away, mɛ lotdɛ ni ɣöö jiɛni kiɛ woc rɔ. Dee kɔn la go away, woc rɔ. Woc rɔ, kiɛ dee lar ni ɣöö jiɛni. Jiɛni, like that. Go away. Kɛ thok naath dee lar ni ɣöö mi ca jiök ni ɣöö go away, jiök ni jiɛni woc rɔ kiɛ jiɛni. Ɛnɔ. Riɛt dɔ̱diɛn mɛ, I want this. Ɛn go̱o̱rä nɛmɛ. I want this. Ɛn go̱o̱rä nɛmɛ. This lotdɛ ni nɛmɛ. I want this. Ɛn go̱o̱rä nɛmɛ. Ɛn go̱o̱rä nɛmɛ. I want this. Stop talking. Mi a jiök raan, stop talking. Stop talking gua̱th ɛmɛ, cu ruac. Okay, cu ruac. Stop talking. Stop talking. Dee raan dee jiök nɔnɔ. Dee jiök nɔ stop talking, cu ruac, you know. Cirɛ kɛ ɣöö jiök raan nɔ silent bä. But stop talking, dɔ̱ŋ ruac yɛn gua̱th ɛmɔ, and then kɛ kɔrɛ jiök nɔ bini, cu ruac. Stop talking. Cuali di, cuali cu ruac. Ti kɔn kɛ mi dɔ̱diɛn, open the door. Open the door. Lot ni ɣöö di, dee lar ɣöö di. Lɛp thi̱i̱k. Dee kɔn cɔl lɛp thi̱i̱k kiɛ lɛp bap. Ti̱ti̱ tekɛ thi̱n. Lɛp thi̱i̱k kiɛ lɛp bap, open the door. Lɛp thi̱i̱k kiɛ lɛp bap, open the door kɛ thok naath. Banɛ wee piny. Move, move mɛ lotdɛ ni ɣöö dee raan jiök ni ɣöö wer kɛ wä nhiam kiɛ yuth rɔ, move. Dɔ̱ŋ let's say mi ti jɔɔk raan kiɛ te raan thieek kɛ dee jiök ni ɣöö move, wer kɛ wä. Ɛnɔ. Wer kɛ wä. Ɛnɔ, dee lar nɔnɔ wer kɛ wä. Wer kɛ wä ɛ move, okay? Move, wer kɛ wä. Kiɛ yuth rɔ. Move. Okay, dɔ̱ŋ dee kɔ lar nɔ move, yuth rɔ, kiɛ wer kɛ wä. Dee raan jiök please move. Dee jiök wer kɛ wä, lo wer kɛ wä nhiam, ɛnɔnɔ. Call me, call me, yɔt ni ɛ kä. Yɔt ni ɛ kä, call me. Mi ɛ call ɛ jɛ call ɛ yɔt ni, but mi ci mi dee wä la̱thin ɛ yɔt ni ɛ kä. Yɔt ni ɛ kä. Call me, yɔt ni ɛ kä. Send it. Send it ɛmɛ lot ni ɣöö jek ni ɛ. Jek ni ɛ. Jek ni ɛ. Jek ni ɛ. Di gɔ̱r nɔnɔ. Di muc ɛ kam bä. Jek ni ɛ. Jek ni ɛ lot ni ɣöö send it. Jek ni ɛ. Dɔ̱ŋ ya i̱ jiök ɛn ɣöö please go̱rɛ document i̱ derɛ kɛ jakä, dee jiök please send me the document. Jek ni ɛ document, but jek, send it a check ɛ jek ni ɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ do it fast. Do it fast. Okay? Lɛlɛ kɛ pɛth. Lɛlɛ kɛ pɛth. Do it fast. Dee lar nɔ lɛlɛ kɛ pɛth. Do it fast. Lɛlɛ kɛ pɛth. Stop it. Mi a jiök nɔ stop it. Dee jiök nɔ kɛp ni ɛ cuɔ̱ŋ. Kɛp ni ɛ cuɔ̱ŋ. Simply. Kɛp ni ɛ cuɔ̱ŋ. Stop it. Mi a jiök raan. Stop it. Stop it ɛ kɛp ni ɛ cuɔ̱ŋ, kɛ jɛn thok ɛmɛ mi dee kɔn ɛ ŋa̱c ɛnɛ. Bi wi̱i̱ go̱r nɔ bi wä nyɔk kä ti diaal ti ci kɔn kɛ guic ti, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan derɛ ŋa̱c kɛ jɛ, kä thok English kɛnɛ thok Naath, in easy way mi deri understand kɛ jɛ. Please go̱r nɔ ji̱n, bi subscribe kä bi channel bi jɛ support, kɛ mi cɛ tek mi ca lɛ rɛc gua̱a̱th mi jɔak mal a cupi kä ji̱. Ɛn banɛ ji̱ kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn.